Sito sito kayo kari kani puthapo. Prekjam a-party along klembang atum ta ladak do, avepin bo kali. APHLC atum ta ladak do. Sitame party pen central pen songjapo keja atum abang, rat aphan kapamanghu kapamanglo party. Na, mama lo, nangtum itu ke. Hello, hello, si, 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 hello, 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 hello. Si, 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 si. Mo aphi longthu lang bo, bi long lang bo ra. Aeroplane field ta nung ke ha Guwahati pen ha Shillong pon-etlo. Dak apharman ke ha Shillong pon-etlo. Puta nangthan la. La puta kroi-etlo. Lasi non e phurun mak ilitum kroi nangne chechak nangne. Nai pute vi phi kame. Ilitum a-Karbi ta avi dolang. Ilitum a-Karbi, so-arlo sopinso, aklim aphan kebi kethe sarpi sarpo. Ilitum avi dolang, kachesong avi dolang ilitum along. Pini pen tame, penap tame. Jongsi government atum PGR, VGR lo tali nangpo. So, Karbi Chipu Karbi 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 Song pangtang nanglo. Rat kachingrum pangtang nanglo. Rat kachingrum pangtang nanglo. Rat kachingrum pangtang nanglo. Jasemet abang ke lake itum non lake Karbi si kachepha. Komane song kali ilitum chephaji pu itum ethe alam chini daklo. Bang bang ke pu song mehang pathekvek nangji pu. Party mehang pathekvek nangji pu ta ethe alam klangdaklo. Ilitum Karbi kachephaji aphan ke itum song chepha mehang pathek tik ai nangne. Lapen anpar abang ta itum song pen klem nangji an klemlo, song ke pasan tom krailo, un-elo. Party ta dopiklo, asitin a-party netum klempo, netum si ahok pu kepu-an, anuttin ta ningje replo, anuttin pasan tom krailo si party ta un-elo. Lasi amutpi abang ke Karbi si chepharonglo, Karbi hijan, Karbi ave kedo-an, Karbi Karbak aso do-an pusi chepharonglo. Lasi halaso apot abangsi amutpi abang ke ilitum non bilal baso kachesong lake Karbi si kachesong, Karbi si karjap, lake komane jongjong komane rong pharthe lang kali, lake Karbi atum do-an atum si bilal baso amei along ke arjaplo. Lapen labangso kachesong lake PGR, VGR kachesong lake Karbi atum aman apeng alam lerok. Lake ningduk pikhangjang. Ilitum Karbi Recho aphan itum apoho pen chenglok, achoi hongkhor pen chenglok, man peng sik pame, man peng bi pame, ilitum anghoi bi pi pame pen vangvedet hala ke ningduk piklo. Alangli pini labangso amei along vang pen itum aphan amethang aso aphan aphan cheja nangji pulo. Itum aphan nangthan nangmum nangji pulo. Itum aphan nang-ot nang-ot het pensi nangtum lamthu lamdok pen itum aphan nangpakeng nangji pulo. Tame Karbi Recho vangvedet ke lake ningduk piklo. Lapen Karbi Recho ke vangvedet komane komane kipulir, komane mane kekhang kabor-i do, komane kaprek bidi langno pen keklem do, hala ke itum birta longlo. Lasi labangso along ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lapen Karbi Anglong anglong political party do-an atum ta regional party atum no, APHLC no, APHLC no, alanglitum ta labangso thedung akechokche do pini labangso amei. Athe pini political party do-an atum ta labangso ajakong abang ka amei abang kapapop aphansi kabor-i lapen labangso amei padodetji aphansi bor-i. Lapen amutpi abangke ethe alam abangke lahelo, pini ilitum labangso kachesong, labangso kachesong along abangke ilitum jasemet pen abangke ethe alam chini-iklo, aphong tin Karbi atum aphong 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 kachesong ta kelele ke kaprek kali, methang abong ekeng kachar theng ajoine. Party atum methang kachebai, party atum methang jongjong ale, party ijan abong ekeng kachar theng ajoine si pini Hemprek ta longledetlo, pini chun achunchedetlo, lasi pini Karbi atum nangkevir ke angdeng si dokoklo. Ilitum ke bang rat cheto cheto kai Karbi aphan pusi chophapo. Prekjam a party along klembangphu atum ta ladak do, avepin pu kali, APHLC atum ta ladak do. Sitame party pen central pen songjapo keja atum abang rat aphan kapamanghu kapamanglo aphansi klemrong. Ladak KSA atum ta do, dak prekjam a party along keklem atum ta do. Sitame party along kejavek kejavek atum ahin pen lahai kaprek bidi langno pen methang jongjong ale aphan, party ale aphan matharong pen labangso kachesong abang kapapop, lapen alang penang asong abang ke methang ahin pensi anuttin a party ta labangso rat chari ale aphansi matharong, lapen PGR VGR issue ta ka hijack det pen party ahin pensi keklemji aphan kachesik. Lal jala halaso angdeng jongsi nanglerok tanglo pulo tangte PGR VGR kachesong ke ladak si keboplo ahok pen. Non ateng ke tharlepo pusi Karbi Anglong Autonomous Council ke pulo. Sitame chobaipiklo ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum. Lasi ilitum ahin pen abangke jongsi emek hini pen theklongle tik, Karbi katharle hem kaperi kaparu eviction asai angdeng keklem chengke tik abangke ilitum ahin pen kechesong bompo lapen arjap thipo lapen pini sitame ilitum Chief Minister lapen Governor aphan ke ladak pusi isi memorandum pen pajirpo. Halaso memorandum kapajirpo mane song kali abangke Karbi pu ahin pensi pini labangso memorandum abang ta pajirpo. Labangke memorandum itum DC arideng si pajirji, DC ahin pensi Chief Minister along kapalingpo. Ladak si chophai-ikpo, ladak si DC aphan chophai-ikpo, dak pensi alanglitum pen pipon. Lake jasemet pen laso amei. Alanglitum ke ilitum methang jongjong party ale along donai pusi mathadet. Kachesong chun nangji pu kali. Party ale do nangji lapen party a issue si manver nangji pu atum ke, atum ke bang. Halaso apotsi jasemet labangke mei kapabopji aphansi kali ni kalang lam ningkelo. Sitame labangso achatai pen alangtum pupelo, theke dak ke Karbi kachingrum isi achatai apot alangli badule ningkenoi, alangli inut Karbi, lapen alangli Karbi apotsi ilitum jongjong me kachiningri abang lapuson rat aphan kethan tap thibom kap kalidet pen alangli jongjong ta ladak abang pen jongsi arjap rap pen klem asonte ansose mei abang ali racham do-i pulo, ansose rat aning theji pulo, ansose rat chetoji lang pulo. Labangso amei nangtum kachesong abang dengpo, nangtum labangso kachesong pen nangtum party keseng ponji lapuson amei ma? Labangso party amei, labangso PGR VGR along pini dak nangtum kopi kematha, mane kopi lo matha? Laso aphan ma itum Diphu along dai isi ahir dosak lapuson kangthur itum kachesik do. Diphu along dai isi ahir dosak lapuson kangthur itum isi kachesik do, lasi ko-an nong itum pangtang un-e labang ke itum apor si thanpo. Karbi atum ko-an aning pung thek ma, Karbi atum sok pun ame son alomso, lapu ame karuru de mep choki ma, lake Karbi atum alongsi dopo lapen kachesong chundet ta Karbi si aman peng dopo, Karbi song chunchedet abang ta Karbi atum therak nangpo, Karbi atum ajakong si pop nangpo. Lalo. Lasi anuttin Karbi atum along ta arpu do-etlo. Karbi amei along nangchetong Karbi do-an aphan ke neli thevet si pupo, alanglitum aphan nelitum choro lo sitame, choro pu sitame alanglitum arpu dolo. Labangso khei aphan isi anujok pi ason kapaman pen karjap thi aphan abangke asi angtong kachepadoi aphan anuttin a-Karbi along ta arpu dolo apot lake do nangpo, aphrang si kedo nanglang pulo, non ke derong chotlo. Lasi alangliphan bang, alanglitum do-an aphan ta pini labangso amei along kachetong Karbi avi pu kachematha atum aphan isi pen ke choro lo, itum ahin pen ning sampiklo, lapen anpar bang ta alanglitum ta bangso kevang lo ya, pu isi the. Sir, tangte la Karbi Anglong Autonomous Council pen, tharle thekthek, tangte rat pu bang pen, tame tharle vekji ma? Labang tharve nangkokpo. Jongsi alanglitum ahin pen jongsi keklem kapangkre lapen keklemkle chisi kethai do pulote Karbi arat si kethursi labangke isi angdengpi klem nangkokpo. Lapen hala Karbi arat thurpak pen jongsi mo hala keklem apor nangleroklo pulo tangte CM Tuliram Ronghang ta Karbi sitame mo ke alangli alongsi adai doji. Amarsing Tisso ta Tisso kur ke Karbi ke alangli ta labangso adai abangke cheparisim nangkokpo lapen mo phurkimo along dopo. Pini Karbi atum thurpak pen Karbi atum aman kejor Karbi atum kapatherlo. Lasi alangliphan bang alanglitum do-an aphan ta pini labangso amei along kachetong Karbi avi pu kachematha atum aphan isi pen ke chorolo, itum ahin pen ning sampiklo, lapen anpar abang ta alanglitum ta bangso kevang lo ya pu isi the. Sir, tangte la Karbi Anglong Autonomous Council pen bangso PGR VGR along tharle thekthe tangte rat thurpak pen tame tharle vekji ma? Labang ke tharve nangkokpo. Jongsi alanglitum ahin pen jongsi keklem kapangkre lapen keklemkle chisi kethai do pulote Karbi arat si kethursi labangke isi angdengpi klem nangkokpo. Lapen hala Karbi arat thurpak pen jongsi mo hala keklem apor nangleroklo pulo tangte CM Tuliram Ronghang ta Karbi sitame mo ke alangli alongsi adai doji. Amarsing Tisso ta Tisso kur ke Karbi ke alangli ta labangso adai abangke cheparisim nangkokpo lapen mo phurkimo along dopo. Pini Karbi atum thurpak pen Karbi atum aman kejor Karbi atum kapatherak Karbi atum thurpak pen Karbi atum kar-i ason apaprengpe halaso along kechokche ke amuka Ronghang atum, amuka Tisso atum, lapen komane amuka jongjong rat charli political party ilitum, komane Kathar sangho, komane lason val dak isi akechokche abangke mo phurkimo along dopo. Athe Karbi kachingrum, Karbi kachepha ke nondet nangke. Party pen chephalo, so pen chephalo, tame kachepha ke nondet nangke. Lasi laso Karbi atum kachepathe song men iri pin along abangke alangtum arjap thek. Ladak pek jam alam abang nangpathepi, komane atum ke tangka endet pu atum ta dolo. Komane atum ke monit nangkekhangdun atum ta dolo. Komane atum ke netum ke Karbi ke, atau na, netum ke tribal, netum ke Karbi along dunde pu atum dolo Karbi angbong ta. Komane ke tangka, ya, ke-entap pu kaningje tap meme heno dak la pirthe sonsuri lam dak nangpapo aphan ta kaningje atum dolo. Sitame amutpi abangke ladak labangso pini amei pachun abang ta Karbi atum si kachesong, Karbi atum si kapachun. Dak Tata Mobile atum suri isi isi chirunglo, rong arat rong asar me don pocket chirunglo, jongjong atum ta mane pharo pho suri isi chirunglo, komane inut banghini atum chirunglo. Tame isi ningduk meme abangke Karbi angbong along officer dopik, officer dopik Karbi Anglong. Tame officer an ke-ong ta itum lakh isi la der lakh tangka ta labangso amei pachundet aphan itum papleng un-e. La isi ningduk meme abang. Anuttin Karbi along dar pudo, tame labangso abang pati. Atum sami arjap si nelitum. Alangtum aphan ning chingduk damji, ning chingsam ji nelitum. Alangtum aphan thedok thedok anong-e sami nelitum piji pajirji. Kopi apotsi nelitum Karbi aso aphan inghon thekthedetlo. Inghon thekthedetlo. Inghon nai nelitum aphan ta. Nelitum akeduk akesung angbong si dolo. Nelitum ke kachiro kacharlap pen si dolo kaita. Nelitum kopi apot pini arni lo kethek asomar, BAI kabor-i nelitum an ke-ong. Kopi apot lo pini arni an van ave latum. An van ave latum. An van ave latum. Kopi apotsi an van avedetlo latum. Nangtum akeja atum kechokche apotlo. Nangtum CM, EM atum kechokche apotsi. Pini arni ladak Karbi Anglong kedo nangji, an van kelong nangji si ha Bangalore ta ho, ha Jagiroad ta ho, ha Guwahati ta ho, kangdap dam nangkok. Kopi apotlo? Pini arni, pini arni kopi apot dam nangkoklo kangdap dam? Lapen api apotlo? Kachiro pen kacharlap pen si do. Asomar aphan kengki longle chethan longle pen apran anak charpon damlo laso. Latum ladak an van kavedet apotlo. An van kavedet apotlo. Latum avedet apotsi pini arni akechethang adet budi kevanji aphan ta longle. Ladak langroi langchai long kecho. Kangchai atum dopik, Karbi atum avi a-ok. Abang arpum kangchai atum dopiklo. Lasi nangtum CM, EM atum pi apot la thekdun nangne ma? Laso ahut pi apot la nangtum nangmek selam ma? Karbi atum lapu anak kesung chinidunde ma? Chechardunde ma nangtum? Chechardunde nangtum, chechardunde, chechardunde. Chechar. Lapu-anlo je nelitum a Karbi avi isivet kedo lapen Karbi atum dhorom chevipin pen pini Karbi armung chetong nelitum ning chingsampik Lapen nelitum Habepur Moja pen ta vanglo, dolo, lapen ta nelitum ning chingsampik an. Lapen je pini PGR VGR aphuthak alam pen lason armung kachetong nelitum ning chingsam Karbi kechi besi kedo thek apot neli ning chingsamlo, neli ahin pen ta neli cho do-an a-Karbi aphan neli ning aklong pen neli choro chepajirlo. Lapen anke non abang, ki asile la non PGR VGR aphuthak eviction aphuthak alamsi pini itum pidak mai dolo. Labang aphuthak itum neli ahin pen pudam abang ke lapu-anlo je aphong aphong itum dak mai nangpado nangver. Non nelitum council nangchari abangphu, sir amen ne, amen pudamdelo. Amen pudamdelo neke. Amen pudamlo pote mo ke ne alam do uli pol dak. Lapensi ne non pudam ingtung athe ke non itum aphong aphong la PGR VGR aphuthak alam itum ko-ansi kachesong nang alang ladak nelitum. Hadak nelitum la Kheroni along, Phelangpi nelitum dak non Kheroni along. Ko-ansi nelitum chesong nang alangso aphuthak alam. Aphong aphong mai chephalo ho, dak panang kachak aphong aphong lo. Ning hangte non penap mata alangli ke council chari abangphu atum aphan ne choningri ingtung ke. Aning hangte penap mata eviction kuri un ladak ke. Lake anu kaprek karjunai kave, mena adim along, mena council along. Anu kaprek aphansi karjunai ladak adu ke. Ba anu kaprek karjunai alam si ave ne kipuji abang ke lasi. Council kachari abangphu min ne non la sir Tuliram Ronghang aphansi ne sir aphan chupu alam lo. Anu kaprek karjunai alam ave ladak ke. Alangli aning hangte penap mata eviction kuri un ladak ke. Komat aphan choningri nang alang ma aphansi chong, dak ke changhong nangji karjunai alam athang mata ave. Aning hangte penap mata un ladak ke. Neli kipuji abang lalo. Komat ne aphansi chonghong nang alang to pu. Nelitum ning adukpik. Lason chonghong nang aphong aphong apor nangkepi atarik nangkepi ke nelitum ning aduk o. Non nanglitum ko-an ning chethe labangso eviction klemji pu aphuthak? Neli abang ke non sir aphan choningri abang lalo, alangli nelitum aphan la jon non ladak PGR VGR aphuthak alongle alangli nelitum aphan ladak eviction kuripo pusi ne ning chethe. Jongsi alangli nelitum rat Karbi avi do putangte alangli nelitum aphan la eviction kuripo pusi neli ke ning chethelo. Lapen anpar jongsi alangli jo Karbi arat aphan chinghon ave putangte alangli aning hanglo labang jongsi mo alangli chemathapo lake. Ta un putangte penap tame eviction nangkuri notice pi nangne. Un putangte komat aphansi notice pi nangji pu karju. Emena Karbi dak ke, emena Sixth Schedule elaka ke ladak ke, emena adim ke ladak ke. Komat aphansi arjunai, arjunai alam si ave ladak ke. Je laphan arju nangpo, laphan arjunai, laphan mo. Emena Karbi Anglong si ako bang aphan arju nang alam pu ke alam ta kali lake. Aning hangte sir penap, aning hangte matha hoite penap dam ta un lake. Lahai akeche beso atum ko-an lang cheneng lang ladak Karbi aphan. Anut le pene dhana do damot, kopene mini damot, anu anu aphan areng nangpasudun ladak. Ko-an lo Karbi areng sona lang ladak. Kopine aningkan atarik tene pulo, laso ta case tu kopine dharna damlo, bondo nai pu ta, un-an Karbi aphan nangtheng nangchokdunlo. Lapen non ako non kecheng last a-movement lo, batai niki thomlo Karbi aphan nangthengdun ladak. Alangli sir CM Tuliram Ronghang ta alangli chinipo. Theklongbompo alangli ta. Lasi non prapjin pen laso dak adim pen tharlelo putangte ne alangliphan ne anse ning aklong pen alangphan ne kardom pajirpo ne alangliphan. Parpramot pen abang bong amat. Dak ke notice pi akam asi ave. Pen amat nangli direct dak eviction nangkuri deno. Lapen ake hai, Tuliram